Ҫӗнӗ Шупашкарта «Кванториум» технопаркра та малашне ачасем пултарулӑхне тата ӑс-тӑнне аталантарӗҫ. Технологи тапхӑрӗ вӑй илсе пынӑ май ҫӗнӗ «Кванториумра» шкул ачисем робототехника, инженерипе техника енӗпе ӑсталӑхне ӳстерме пултарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакансемшӗн паян пысӑк та пӗлтерӗшлӗ уяв. Шкул ачисем те, ашшӗ-амӑшӗ те ҫӗнӗ кванториум уҫӑлнӑшӑн хӗпӗртеҫҫӗ. Кунта ҫӗнӗ технологи, электротехника ӑслӑхӗсене алла илме, паянхи пурнӑҫпа тӳр килекен ҫӗнӗ йышши хатӗрсем, тавракурӑма аталантарма пӗтӗм майсем пур. Ҫак объекта Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хута янӑ. Ҫӗнӗлӗхсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пахаларӗ, вӗрентекенсемпе, шкул ачисемпе хутшӑнчӗ. Ҫулталӑкне кунта 800 ытла ача тӳлевсӗрех вӗренме, пӗлӳ пухма пултарӗ. Объекта хута яма 100 миллион тенке яхӑн тӑкакланӑ. Ҫав шутра 75 миллион яхӑн федераци хыснинчен. 2020, 2021 ҫулсенче республикӑра тата виҫӗ технопарк цифра технологисене алла илмелли икӗ IT-куб йӗркелеме тӗллев лартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шуклев.